Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov yawqgar yawqnavluf jawrluf-eu maernmr pyeuf-eu aqdui Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf nae dawqcawq puq lar ma. Iqnan khawf muiqdui dui-eu Miqyaer nae laeqhmq lavsav naeqlaf taq-euq arnan heu nan-euq lafkhoer, aqdui tiqkawv lof-aer yajoer-eu gharduq, Miqyaer aqdui-anr laeqhmq lavsav naeqlaf taq-eu gar, Miqyaer-euq guiqlanq khawf jaceuq ma. Khoeruqtaf iqnan aqdui aqyuif aqnyir Aqkaq maernmr yawqghaq yawqnavluf, yawqgar yawqnavluf jawrluf-eu tsuif maqtaf law maqjoer-eu khawf, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Aqda Miqyaer-euq lafkhoer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer, yawqghaq yawqnavluf tsuif taf law joer-eu aqyuif aqnyir lof-aer shawr nae, tiqghaq lof-aer maeqhu paw aqdui-euq daefzir bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer, kakhof naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr aqdui nuijan taq-awr, aqjox-aer yawdaef yadaef-eu garkawv, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer dawq ur dawqdar dar-awr nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv deuq-anr tafler-awr, aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr mawf-eu baqdanae, iqnan muiqdui dui arnan heu nan-anr aqdui tiqghaq lof-aer yamawr taf yamawr joer-awr nae, yamr yashar-eu gar-eu hmq-anr Sanqpaq Miqyaer sheuqghae naeqlaf luf-ur. Yagaq-eu dawq yawqjeq navluf-eu khoertav, Aqda Miqyaer yawsanr-euq baoq sheuqghae naeqlaf-awr nae, iqnan aqdui yagaq ngae aqdir aqmar mqtav Miqyaer-euq dawq mir-a laer khageuf nya paq-aer, Miqyaer-euq yawsanr yawqghaq navluf khoertav jawr-awr nae khawf, gar mr naeqlaf luf-ur. Ngaq-euq ghawrmawr khawf, muiq-eu Miqyaer-euq gar-eu hmq mrnya ni, Miqyaer yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae iqnan yawqgar navluf jawrluf-eu maernmr cawqdeuq jan-eu jeq laer garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui sharnoeq sharsawr paq-aer ghae Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq javluf mae. Heugar tur iqnan aqduimaf heugar jawrluf-eu tsawrhaq deuq taef-aer maqngeur, mirkhanq-eu khoertav Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf Miqyaer-euq dawqkawq aqjox jav-eu nga laer, Miqyaer aqdui-anr aqjeq laer bipyeuf mawf-eu nga, jan-eu jeq-eu lafkhoer, jan-eu jeq-eu lafkhoer Miqyaer aqdui-anr aqjox bipyeuf mawf-eu nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu laer cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Iqnan aqdui jan-eu jeq garkawv-anr tafler-awr nae, sharnoeq paq-aer ghae, aqdui yawqjawr navluf tiqghaq maqtaq ni yagaq luf-eu, jan-eu jeq-eu garkawv aqjox pyeuf la laer aer-eu garkawv tiqghaq maqtaq ni aqdui yagaq luf-eu mae. Aerkhawf, gaq-eu nuipaw gaq-eu khawf maqghov shaw nya-eu mirnae, iqnan aqdui tiqpov par dzawgeuf lar ma. Jan-eu jeq laer aer ngae tiqjawr-aq, Heqbyaer-euq sanqbof, Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 1-eu lafkhoer, aqdui hawngae yawma ma-aer nyiq jeq mawrlar-eu mae. Nyiq jeq mawrlar-eu mae laer aer teu-aq, aqjox mawrlar nga laer nar, yawzaq 11-eu lafkhoer taef-aer, jeq yawzaq 1-eu lafkhoer taef-aer, Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 1-eu lafkhoer taef-aer nyiq jeq mawrlar. Tiqpov guiqlar ma. Jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq aqdir pyeuflar taef-a laer nuijan bi-anr, maqya mawr-eu jeq-anr nuikhaq bitsmq-eu mae. Teumirnae haeq gar teu nyiq jeq mawrlar-eu mae. Tiq, noeqtmq-eu jeq. Nyiq, nuikhaq cmq peuq-eu jeq. Aqdui-euq lafkhoer yabi anrlar mae. Teumirnae, Jarlif-eu dawq heudawq-eu lafkhoer aqdui-anr nyiq jeq dzaq mawrlar-eu baqdanae, noeqtmq-eu jeq laer aer garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui sharnoeq paq-aer jav mae. Noeqtmq-eu jeq laer aer-eu-aq, aqdui-euq myavnae maqya mawr-eu jeq-anr khawf ngeur mae jav mae laer noeqtmq coer-eu jeq anr-eu gar, noeqtmq peuq-eu jeq anr-eu laer, nuikhaq cmq peuq-eu jeq anr-eu laer mawrlar-eu mae. Teumirnae noeqtmq-eu jeq laer, aqdui-euq myavnae maqya mawr-euq gar khawf noeqtmq-eu jeq laer aer-eu teu-aq, yawjeq majeq. Iqnan nawr hawr-eu ngar tiqjeqpaq mr-eu laer ghae ngae, lafdawq ir-awr maqmr-euq minav-aer pyeufler taef-a laer jan-eu lafkhoer nae yamr-eu, maqpyeuf ler-eu jeq-a, maqngeur-eu jeq-a, heu-aq mrnar shaqle-eu jeq nga laer, nuima-euq lafkhoer nuinoeq pi-awr nae aqdui mr ngae maqpyeuf ler nya-eu jeq jav mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui lafdawq-anr nae maqya mr-eu mirnae, aqdui-euq myav-anr maqya mawrkeuv-euq mirnae, aqdui nuima-euq lafkhoer ghaq baq-awr maqmr peuq-eu jeq jav mae. Teumirnae maqpyeuf ler nya laer noeq nar, nawr jan-eu jeq, nuinoeq ghaq baq-eu mirnae, nawq nae noeq-eu jeq aqdir maqpyeuf ler nya. Nawq nae noeq-eu jeq aqdir maqpyeuf ler nya. Yawjeq majeq, aqdui yamr-eu, yar tiqkawq byaf-ir-awr nae yamr ma laer aer ngae, yar khoerkawq-eu aqjox ghae-eu nga, mirtsaq aqjox ghae-eu nga laer aqdui ya sharnoeq-eu. Mirtsaq heu kawq-aq, mirtsaq heu hmq-aq, muiq nga, pyeufler nya-eu jeq nga laer, maqngeur nar maeqhu paw aqjox yabi pyeufler-eu laer, aqdui-euq nuima-euq lafkhoer nuinoeq-anr nae maqmr-euq minav-aer, maqmr-euq minav-aer, aqdui tiqjeq laf maqdawq ler-euq minav-aer, aqdui-euq lafkhoer noeqtsaev peuq-eu nuima ya-anr mae. Heu-aq, noeqtmq-eu jeq pyeufler ni laer garkawv-anr ja-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae aqdir pyeufler mae laer nawr nuijan-awr mr ngae, nawq nae noeq-eu jeq aqdir dovlar-awr, nawr laqkhaq ya caer-eu yawduq baw mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu, nuikhaq tsmq-eu, maqngeur nar noeqtmq-eu, nuikhaq tsmq-eu laer ngae tiqjawr-aq, smq-ir gar maqguv ni, smq-ir gar maqguv ni, aqdui nuima khaqduq ni noeq-awr, arlaf daeqpeuq-eu, arlaf daeqpeuq-eu jeq ya-anr mae. Smq-ir gar maqguv ni arlaf daeqpeuq-eu, arlaf armyavni daeq-eu khawf maqpyeuf nya-eu jeq-a laer nawr noeq le laer ngeur nar, iqnan nawq nae noeq-eu khoer maqpyeuf ler nya. Nawr arlaf maqdaeqpeuq-eu maqda nae. Teumirnae iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aertaq-euq mqtav-euq mirkhanq-eu garkawv, nawr nuijan anr-eu nar, mqtav-euq mirkhanq nawq-eu gharduq aqdir jav mae. Nawr aqdir mqtav mirkhanq-anr yajawr mae laer, aqdui jan-eu jeq-anr arlaf maqdaeqpeuq-eu maqda nae aqdui gharduq daefzir smq mae. Aqdui mqtav-euq mirkhanq, mqtav Miqyaer-euq gar mr-eu deuq gharduq, nawq haw-eu ngar arlaf maqdaeqpeuq ma lor laer tiqtiv jav lar-eu. Miqyaer-euq gharduq gar mr-eu, nawr arlaf daeqpeuq ma lor. Maqngeur nar Miqyaer-euq nuinoeq-anr tsaq-eu, Miqyaer-euq nuikhanr shirni aqdui yawdaef daef-eu gharduq, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq-anr pov-eu gharduq, iqnan aqdui arlaf daeqpeuq nar, aqdir aqmar maqmawr-eu jeq-anr nawr nuikhaq smq-anr arlaf daeq ngae, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif taef-a. Nawq-euq jan-eu jeq-anr Miqyaer arpoeq bifnaeq laf taef-a. Aqdui Miqyaer nae aertaq-euq Jarlif-eu dawq-anr aqjox-aer janluf-eu le. Heu aqdui-anr narhaq paq-aer, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq iqnan aqdui-anr maeqluf-eu, aqdui yagaq luf-eu, heudeuq-anr iqnan nawr aqjox-aer sharnoeq luf nya. Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq-anr nawr yagaq-awr nawr arlaf daeqpeuq ma laq? Ngar arlaf daeqpeuq ma laq? Teumirnae iqnan aqdui-euq daefzir, Jarlif-eu lafkhoer Miqyaer maqngeur nar Yeqsur aer-eu, ngar-aq yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf ma laer aer ngae, iqnan aqdui aqjox noeq nya. Saflar daef-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu. Aerkhawf iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq Yeqsur Kali-euq dawq heudeuq-anr noeqtmq-eu jeq-anr ghaq baq gar yamawr mae. Mqtav-euq mirkhanq-eu garkawv aqdui-euq nuima-euq lafkhoer nuijan maqanr. Teu maqdar nae, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 6 lafkhoer aer-eu, Tormav-anr Yeqsur aernaeq-eu, Ngar-aq garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya. Teumirnae iqnan, aqyuif aqnyir deuq-or, dawq heudeuq-anr nawr hawr-eu ngar, maqngeur nar aqdui aqjox-aer noeq-awr nae janluf-eu le. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq garma pyeuf ma. Tov le laer ngeur nar, Yeqsur garma pyeuf-eu gar, iqnan mqtav-euq mirkhanq-eu gharduq, Yeqsur Kali garma pyeuf-awr, mqtav-euq mirkhanq-anr le nyani, aqdui-anr nuijan bi-anr, aqdui nuijan-euq arlaf daeq, khoer maqanr nar, Yeqsur Kali nae ngaeq-eu dawq heudeuq-anr aqdui nuima-euq lafkhoer nae arlaf maqdaeq peuq-eu baqdanae, iqnan aqdui-euq lafkhoer anrluf-eu nuijan, maqmawr nya-eu maqpyeuf haw-eu jeq-anr aqdui arlaf maqdaeq peuq-a. Aerkhawf, Yeqsur Kali aer-eu dawq-anr iqnan aqdui jan-awr yawdaef daef-awr, iqnan aqdui noeqtmq-eu lafkhoer jawrluf ngae, arlaf daeq peuq lar ngae, aqdui-euq daefzir aqdir aqma nuijan anr-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer geuf-awr, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr maqmawr-eu jeq-anr khawf jan-awr khageuf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer gaq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, dawq heudawq-anr nawr aqjox noeqluf nya. Ngar-aq garma pyeuf ma, yawtsaq yawdawr jeq-anr saflar daef jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya. Teumirnae Aqda jawr-eu jawrduq, mqtav-euq mirkhanq laer aqdui nan-anr nae jaluf-eu khoer aqgeu jeq pyeuflar. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav-euq mirkhanq-aq, aqdui-euq myavnae maqya mawr-a. Mqtav-euq mirkhanq-aq, aqdui nae laftoeq nya-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf, nawr Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-euq dawq-anr ghoe-awr, Yeqsur Kali-aq aqdir aqma, mqtav-euq mirkhanq Aqda jawrgar sheuqghae garma nga laer nawr jan ngae, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Teu baqdanae, iqnan aqdui haeqgar mq-anr ghoe-awr nae jawrluf ngae, dzawgeuf paq-aer ghae, narhaq nuima-euq lafkhoer noeqtaq paq-aer ghae smr dawq-anr aqdui ghoe-awr nae arsaq saqyaf ma. Maqmawr haw-eu mqtav-euq mirkhanq-aq, aqdir jav mae. Nyiq, Yeqsur Kali nae aertaq-euq Jarlif-eu dawq-anr nawr jan-awq. Smr, mqtav-euq mirkhanq aqdui myavnae maqya mawr-eu khawf aqdir jav mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali aqduimaf-anr aernaeq laf-eu, Ngar-aq, saflar daef-eu jeq pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf-awr, Aqda jawr-eu gar sheuqghae-eu garma ma. Teumirnae, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heudeuq-anr ghoe-awr nae aqdui ya narhaq ngae, aqdir aqma aqdui-euq khoertav Yeqsur Kali-euq lafkhoer javluf-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur. Guiqlanq huiqma.